Dírí bis mis Eoin Ó Dubhghaill iriseoir Nós agus duine bhfuil bar gruige tastal go géarhaid agus teacht leannas trí Scannáin mis gada eáil rabí sa teacht. Agus muid sim líon nua hí meag. Okay, so that CV kaite sim líon nua ach tá near Scannáin fós le híocht am líana. Teacht leannas tí cín tá mis ceappa dhéanamh go maith rabí sa teacht. Tá mu tasú leis Scannáin in Ready Player One atá lonnaithe de chuid smú in nán VR. Bunaithe leabhar cháiliúil Ernest Cline, stúra ag Steven Spielberg agus le Tye Sheridan, Olivia Cooke agus Mendo Mendelsohn sa gléir tá na cóirí go maith go Scannáin seo. Tá an tréidir líonta go béla tagart agus Scannáin sci-fi eile ar nas Back to the Future, Robocop agus The Iron Giant agus is cinnte go na Scannáin sin go maith so. Se leab eilechán? Scannáin eile bunaithe ar leabhar ach ceann nach mé amachtaí deireadh na bliana na Mortal Engines ó Peter Jackson. Sean chéad leabhar as a trá leabhar Mortal Engines le Philip Reeve agus is Scannáin bei London, Cahar London, ar bhí sin mór míteach bheanna cos le tank agus bhí deach hart slug a tank in eile. Ja, cad eile tá bhaite Scannáin. Tháinig Deadpool in níor dua ar go leor daoine in orm ar go Scannáin barúil action a bhí an agus bhí sé cap mágad in na Scannáin eile sa genre céanna. Tá sé eisceochtúil freisin ar go Scannáin maith le Ryan Reynolds á. Tá brón arm Ryan. Ó héile tá loch leanana na Deadpool ar bís le hain dara Scannáin sa trá eáil agus cúismhacha. Bei sé ar a dul céanna leis géicán agus bei sé bunaithe ar a trá leanán mór le rá Cable and Deadpool ó na néchadaí. Ach céad iad Scannáin atá tusa súla am líana. Bhfuil ceachtarach beir lista seo nó bhfuil tú garam óharú mar go túirí míte friúlad. Té garagos le mar Twitter ag ónidíd 7 nó fág trocht brána ar a bhí seanseo. Gur míle mágaí agus slán fó.